Eesti Arhitektuurimuuseumis saab hetkel valida kahe erineva virtuaaltunni vahel. Esimene keskendub sellele, kas arhitekt on kunstnik, kes visandab vaid oma ideed, või mõtleb ta ka seda, kuidas maja püsti seisab. Teises tunnis arutletakse selle üle, millest koosneb linn. Virtuaalne tund meie muuseumi näite puhul ei tähenda siis sellist virtuaalset ekskursiooni meie näitusesaalis ega ka muuseumi töötaja loengut, vaid õpilased on sellesse muuseumi tundi aktiivselt kaasatud. Muuseumi tundi on oodatud õpilased üldhariduskoolidest, alates teisest kooliastmest kuni gümnaasiumini. Tunnid toimuvad Zoomi keskkonnas ja kestavad 45 minutit. Nende sisu edastatakse probleem ülesannete kaudu. Me kasutame seal erinevaid toredaid rakendusi, mida siis on välja töötatud ja mis sellist aktiivset osalemist võimaldavad. Vabamu muuseumis alustati virtuaalsete tundidega aga juba sügisel ning senini kõige kõnekamaks on kujunenud muuseumitund sõjamõju üksikisikule. See tund siis ühelt poolt keskendub teise maailmasõja teemadele ja selles, kuidas siis teine maailmasõda just Eestit puudutas, aga laiemalt vaatab ka üldse sõjamõju siis siviilelanikele. Et sõda otseselt kindlasti alati puudutab sõdureid, riigijuhte, kindraleid, ofitsere, aga tegelikult on ju meil ka lapsed, naised, kes on tagalas. Meie virtuaalsed tunnid toimuvad siis Zoomi keskkonnas. Kasutame erinevaid siis õppemetodeid, interaktiivne ideekaart, mida koos koostame, sõnapilved, samamoodi rühmatööd, mida me teeksime nii kui nii ka muuseumis, aga seda saab siis kõike teha ka veebi teel. Virtuaalseid tunde pakub veel hulk teisigi Tallinnas asuvaid muuseume. Näiteks Linnamuuseum, Kumu kunstimuuseum, Loodusmuuseum või Vabaõhumuuseum.